Yung mga white egg nyo, gatay. Ban! Ang sarap guys! Animek. Guys! Guys, tignan niyo guys. Ang sarap guys! Oh. Oh yeah! She's sleeping already. Seriously, Brian. She's sleeping already. Ano na isa? Ang mo. Ha? Maganda? Oh, meron pa niyan. Oh, marami. Basag ba? Kay Mami Jen. Anyways, thank you, Velma. Oo, kay Thank you, Velma. Jen. White egg. Si For Brian, complimenting. Hi, QJ. Diwa Bisaya na. Oh, yeah. Oh, Oh, yeah. yeah. Yeah, girls. Oh, yeah. Girls. Pagkatapos sa ligo, nagdukot-dukot. My friends always complain who will do the dishes. Same here. Guys. Not my friends, Tingnan mo, guys. but same here. Always complaining. Who wash the dishes? Ala ala. Nakakita ang mga sandali. Dati anong saya. Take a shot via Mustardo. Take a shot daw. Guys. Ganun na. Buwit yan si Mami Jane kakapos. Nice voice. Nice voice like a goat. Crispy, basa na. Like a goat, KJ. Tignan mo. Tell your friends if they Basa. Tell your friends if they like big zippy zippy. What's zippy zippy? Guys, basa na. What is zippy zippy? Basa na talaga, guys. Oh. Okay, KJ. Wash the dishes first. Wash the dishes first. Bro, magnagmaoy. Malagkit na. Oo, malagkit na talaga. What is zippy zippy, Alan? Oh my goodness. Oh, What's yeah, that? Yeah. Oh, yeah. Kalami ba sa basa? Ah. Lami na ang basa. Lami Ah. na ang basa. Lami, Jud. Hala, naunsa man ang iringan eh. Gaw-gaw. Ate, tanawang iring. Tanawang sa iringon. Look at her face. Sana all. Sana all no, makabasa. Uy, naunsa man ka. Ugaman, di ba? Makabasa. Talagang makasasana all ka. Dahil basang-basa ka Ah. na. She has dirty face. Ako'y kuon pala. Nice. Siya daw ko. Alay ko. Ganda Namo apil mapug live ding hugaw king dagway, nyate. Lentoy. Hugaw kay kag nawang laki. Iba madukot mo dyan. Buhok. Buhok ang nadukot ko. Mabuhok. Ah. Mabuhok masyado. Da. Sige. Sige. Magubat man. Magubat na. Crispy. Sige. Oh my God. Sige. Oh, sige, tira pa ka. Oh my God. Kasi mo sa sinta na kuma. Baka, ha? Mo sa sinta na kuma. Nag-og mo. White versus black eh. Kinay Ah. na ito. Sige. No. Sige, fight. Di na mak... Ow! Fight. Di na makita. Lagusan na. Fight. Sige, fight. But the other one. Oh. Sige, fight. Hindi ba kayo mabalik? Sige, fight. Oh, sige, fight. Di ba ka mabandod? Pwede tayo mo. Nalaglag na po ito. Wala na ito.